જોડે રાખી આપણે ત્રિશરણ પંચશીલ બોલીશું. બધાએ બોલવાનું છે, નમ્ર વિનંતી છે, બધા બોલીશું આપણે, હાથ જોડે રાખવાના છે. Buddhaṃ namāmi, બોલો. હમણાં બેનો તમારો અવાજ તો બહુ આવતો હતો, હવે તો બોલતા નથી. Dhammaṃ namāmi. જો મ નથી બોલવાનું, આપણે મ બોલીએ છીએ ને, પણ પાલી ભાષામાં મ નથી, ગ છે. Buddhaṃ, dhammaṃ, saṅghaṃ. જો તમે યાદ રાખજો, પાલી ભાષા છે, પાલી ભાષા લુપ્ત થઈ ગઈ. Saṅghaṃ namāmi. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dutiyampi buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dutiyampi એટલે બીજી વખત. જો પાલી ભાષા છે એનું ગુજરાતી અનુવાદ છે, હું વારંવાર કહું છું, તમારે પૂછવું પણ જોઈએ. Dutiyampi dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dutiyampi saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Tatiyampi buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Tatiyampi dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Tatiyampi saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. આપણે બધા ભેગા મળીને ત્રિશરણ પૂર્ણ કર્યા છે. ખૂબ ખૂબ સાધુવાદ. હવે આપણે પંચશીલ બોલીશું. Pāṇātipātā veramaṇī sikkhāpadaṃ samādiyāmi. Adinnādānā veramaṇī sikkhāpadaṃ samādiyāmi. Kāmesu micchācārā veramaṇī sikkhāpadaṃ samādiyāmi. Musāvādā veramaṇī sikkhāpadaṃ samādiyāmi. હવે પાંચમું શીલ બોલવામાં પણ અઘરું ને એને ગ્રહણ કરવા